بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne tafsir soura Al-Waqi'a. Allah subhanahu wa ta'ala finn donk diviz bann dimoun an trwa kategori, bann muqarrabin, bann ashabil yamin, ashabil shimal. Allah finn dekrir ki inn rezerve pou zot dan axirat. Asterla Allah subhanahu wa ta'ala, koumadir, li fer nou revinn lor dunya, li fer nou panse, li fer nou reflesi. Fer nou reflesi lor lakreasion. Allah dir, "نحن خلقناكم فلولا تصدقون." Allah dir, nou, nou finn kree zot. نحن isi, nou, kifer Allah subhanahu wa ta'ala li servi le pliriel? Ena fwa li dir mwa, ena fwa li dir nou. Ena plizier explikasion bann oulama inn done, parmi ladan ena ta'zim, savedir Allah li servi sa pliriel la pou montre so grander. Ena sertin kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala dan prosesis sa kiksoz la, li deleg, par exanp, bann anz. Lerla li dir نحن, dan sertin ka. Alor, نحن خلقناكم, sertennman nou finn kree zot. E la, nou pa pou dir ki bann anz zot shamil dan kreasion, non. Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Khaliq. Me la, se pou grander. Nou finn kree zot, فلولا تصدقون, alor eski zot pa, kifer zot pa krwar, تصدقون, kifer zot demanti, kifer zot pa aksepte sa kouma laverite? Ena boukou dimoun, zot pa krwar ki Allah inn kree zot. Azordi, sirtou dan nou lepok, nou ena sa kouran de panse, lateism, sirtou le darwinism. Seytan, lekip Dajjal, zot bann azan finn vini, zot bann azan, ena lor boukou fron, lor fron militer, nou pe trouve asterla, lor fron politik, ena lor fron intelektiel ek siantifik osi. Donk, ena finn vini, li finn trouve ki dimoun se bann desandan de bann sinz. Souvan mo mansionn sa. Souvan mo mansionn sa, kifer, parski se enn de bann zarm ki kafir finn avoye pou tir Allah, pou tir krwayans dan Allah dan leker bann dimoun, sirtou bann kretien ek bann mizilman. Bann kretien finn gagn boukou, boukou dega parmi zot. Lateism finn monte. Boukou bann dimoun ki yer ti kretien, azordi zot ate, ouswa sa inn melanze, zot ankor krwar dan zot kristianism, me anmemtan zot krwar ki dimoun kelkepar li sorti dan sinz. Donk, si enn dimoun krwar ki so anset se bann sinz, savedir li pa pe krwar ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre Adam alayhis salam. Kan inn tir kreasion Adam, alor zot tir Allah la osi. Zot dir, be pa bizin Bondie finalman, twa to desann depi dan sinz. Sa finn evolie, evolie, evolie. E ansam avek sa, ena boukou bann insanite ki zot dir. Donk, mo pe rezim li pou nou konpran, fode pa nou souzestim sa menas la. Lateism inn monte de fason extraordiner dan lemond. Alor, nou bizin, nou, fer atansion, nou pou trouve ki, mo repet sa souvan, parski li inportan, mem dan bann manuel skoler, bann manuel skoler, nou pou trouve lateism, le darwinism, li la. Ou pa pou gagn, mwa, mo pa'nn trouv okenn revi siantifik, okenn text siantifik. Mo'nn etidie sians pandan boukou letan, mo pa'nn trouv okenn ki vinn montre ki ena Die ki finn kree. Non, le kreasionism pa mansione ditou. Savedir, nou bann lennmi, zot pe kontrol, zot ena mainmiz lor tou sa bann institision siantifik, media sirtou, ou pa pou trouve sa. Bann dokimanter, tousala. Toultan zot pou dir ou levolision, levolision. Li montre ou kouma bann dinozor inn evolie, e kouma dimoun inn evolie, Neandertal, Homo sapiens, Lucy, tousala. Donk, dimoun pa krwar ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kree li. E sa, li vre sirtou dan nou lepok. Dan lepok jahiliya, par exanp, dan lepok parmi ti ena bann moushrikin dan Makka, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan lezot plas dan Koran, "ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض." Si ou dimann zot, si to dimann zot, kisannla ki'nn kre later, lesiel? "ليقولن الله", zot pou dir Allah. Donk, an grann parti, zot ti krwar dan Allah, ki Allah inn kre later, lesiel, Allah inn kre zot, me dan lezot zafer, zot pa ti krwar. Zot pa ti krwar ki Allah pou relev zot, zot pa krwar ki dan nobouwat de Sayyidina Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor la, se enn lot nivo koufr, mekreyans ki nou trouve. Ena sertin oulama explik li koumsa ki se anmemtan dan lateism ena shirk ki fer, parski dimoun la, li pe ador so lintelizans, seki li, li panse. So lintelizans, si nou ankor kapav apel sa intelizans, ouswa stipidite, amenn li panse ki pena enn Bondie. Enn dimoun sorti depi dan sinz. Alor, li pe ador sa krwayans la, swadizan, li pe ador so lintelizans la, dan enn fason. Donk, نحن خلقناكم, se nou ki finn kre zot, فلولا تصدقون, eski zot pa krwar? Eski zot pa aksepte sa kom laverite? Lerla Allah fer nou reflesi, أفرأيتم ما تمنون? Eski zot pa trouv seki zot, ما تمنون sorti dan lemo أمن يمني, lerla, depi ladan nou gagn المني, depi ladan nou gagn المني, donk, أفرأيتم ما تمنون? Eski zot pa trouv seki lasemans ki zot ezakile? Donk, pena lot mo, se tradiksion direk, hein, أكرمكم الله, ki Allah fer zot oner. Donk, أفرأيتم ما تمنون, eski zot pa trouv sa semans ki zot zete dan literis, kouma bann oulama explik nou? Lerla, sa mem semans la, li fertilize, li fekonde, lerla depi sa, nou gagn enn anbriyon, lerla nou gagn enn fetis, li grandi, grandi, li vinn enn ti bebe. E lerla, sa mem ki vinn enn insan, se sa prosesis de lavi. Lavi li koumans la, lavi enn dimoun li koumans la. Alor, eski zot pa trouv sa? Tou dimoun, sa li undeniable sa. Personn pa pou kapav deny sa. Allah pe montre par ki fason lakreasion finn fer. Enn lot zafer nou trouve ladan, se get insan so lorizinn. Otan gran nwar li ete. Hein, li pe fer fakhar lor so lintelizans ki finalman inn amenn li dan trou. Li pe fer fakhar lor bann lezot kiksoz, li arogan, ena ki mem deklar zot Bondie, ena ki pe challenge Bondie. Donk, get so lorizinn, kot li sorti, li sorti dan bann parti prive. Hein, kouma sertin bann oulama dir, insan, li sorti dan de isi ki inpir. Enn misie, pou enn misie ek pou enn madam. Kot li sorti? Get so lorizinn kote. Alor, kifer li fer gran nwar? Kifer li fer vantar? Get kot li sorti. Ena enn leson ladan osi. Hein? Kot nou inn koumanse. Hein? Sa fertilizasion la, kot inn koumanse. أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ Eski se zot ki kree sa, ouswa se nou ki kree sa? Allah subhanahu wa ta'ala dir. Eski se zot ki kree, ouswa se nou ki kree? Allah, kan li anvi, kan li oule, li fer sa fertilize, e kan li pa le, sa pa pou fertilize. Ena dimoun, li fer boukou prekosion pou ki pena enn groses. Tou prekosion li pran, finalman, ou trouve ena enn groses. Me par kont, lot kote, ena dimoun, boukou zefor li fer pou li gagn enn zanfan. Apre, sipa konbien bann ane maryaz, pa pe gagn zanfan. Boukou zefor li fer, me li pa gagn. Tou kalite demars li fer, siantifik e ot, li pa gagn zanfan, parski Allah pa'nn deside. أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ Eski se zot ki kree sa, ouswa se nou ki kree sa? نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. Allah dir nou, nou قدرنا بينكم الموت, vedir nou finn fer enn mezir ant zot avek lamor. Ki vedir sa? Sa vedir nou finn fer sakenn parmi zot mor. Donk, premie zafer, se ki lamor la, li enn verite, li pa pou kapav sorti ladan. Sa, ki li ate, ki li pa ate, ki li krwar, li pa krwar, li mousalman, li pa mousalman, sa se enn realite ki personn pa pou kapav esape e personn pa pou kapav deny lamor. E Allah subhanahu wa ta'ala, li finn fer lamor la vinn enn mezir. Sa vedir, ena dimoun li mor azordi, ena li mor demin, ena li mor boner, dan zenn, ena li mor dan vie, ena li mor kan li middle age. Donk, sakenn ena so ler. وما نحن بمسبوقين. Allah dir, e personn pa pou kapav devans nou ladan. Personn pa pou kapav devans nou ladan. Personn pa pou kapav sove avek lamor, kouma Allah dir lot plas: إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Kan inn ariv ler, Malakul Maut inn gagn lord pou tir so rouh tel ler. Li pa pou enn minit, enn segonn avan, li pa pou enn segonn apre. Li pa pou enn moman avan, ni enn moman apre, li pou exakteman dan sa ler la. Ena boukou dimoun inn esey fer bann experyans pou esey sove depi lamor, personn pa pou kapav. Kan ariv ler pou mor, Malakul Mawt pou vini, li pou tir rouh la, li pou ale. E sakenn ena so ler. Alor, وما نحن بمسبوقين vedir personn zame pa pou kapav devans nou ladan. Savedir, personn pa pou kapav sove depi lamor, personn pa pou kapav pran prekosion, se pa li pou mor, li pa pou mor. Ena fwa nou trouv, nou lir bann lartik, hein, bann lartik medikal, tousala. Si ou fer tel labitid, ou manz tel zafer, ouswa fer tel, tel, adopte enn tel lifestyle, alor ou lavi pou ogmante par tan. Si ou adopte lot lifestyle, ou lavi pou diminie par tan. Ena fwa nou get sa. Dimoun ki ena iman pou get sa, li pou gagn riye. Li pou dir, ki ou pou ogmante, ki ou pou diminie? Allah finn fini dekrete sa. Kan ou pou mor? Amelior lavi la, petet. Me kan ou pou mor la, ou pa pou kapav ogmant ou lavi, ou pa pou kapav diminie ou lavi. Ou bizin pran ou prekosion definitivman, parski ou pou bizin rann kont. وما نحن بمسبوقين, premie, li absoli. Deziem, se ki personn pa pou kapav pran okenn prekosion pou devans sa kiksoz la, sa realite la. Personn pa pou kapav sove ladan. E personn pa pou kapav sanz Allah so plan. Personn pa pou kapav, kouma dir, lamor la, li dekret li tel ler, tel, li fer enn fason ki li bizin fer li vinn pli avan ouswa pli apre. وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. E personn pa pou kapav devans nou lor ki zafer, lor ki نبدل أمثالكم, nou sanz zot, nou fer zot ale, nou fer bann lezot parey kouma zot revini. وننشئكم فيما لا تعلمون, e nou fer zot, kouma sa vinn, nou kre zot, nou donn zot enn debi dan enn fason ki zot pa ti kone avan. Savedir, Allah, li fer siksede bann zenerasion. Enn zenerasion ale, lot zenerasion vini. E nou pa kone lot zenerasion kouma pou vini. Enn dimoun li pou ale, so zanfan pou vini. E li pa kone so zanfan ki pou resanble demin, ki kalite dimoun li pou ete. So tizanfan, kan li, li pou la, li pa pou la, so zenerasion apre, ki kalite pou ena. Allah, li kre li kouma li anvi. فيما لا تعلمون, dan enn fason ki zot, zot pa kone. Enn dimoun, donk, li pa pou kapav fer enn fason ki so zanfan vinn koumsa, koumsa, koumsa. Non, kouma zanfan la, Allah inn fer li, li pou vini. Ena sertin bann demars ki finn fer, mo pa okouran ki nivo zot inn arive dan laboratwar, dan larealite, me dan science fiction ou trouv li. Dan science fiction ou trouv li, zot fer genetic engineering, zot deza pe fer li avek bann plant, avek sertin bann zanimo. Dan science fiction ou trouve ki zot inn esey fer sa avek dimoun. Savedir, kouma zot fer avek bann zanimo, bann crossbreeding, tousala, pou fer enn fason ki zot met ansam bann zenn ki extraordiner. Koumsa, lerla, sa dimoun ki pou ne la, li pou vinn dapre enn fizik ideal, so longer, so oter, so kalib ki li ena, so lintelizans, li bien for, e avek bann lezot karakteristik ankor pou ki dimoun la, li vinn siper intelizan, siper for, li pa malad, tousala. Zot esey engineer kikenn koumsa. Dan lascience fiction, sa dan lespri dimoun li la. Sipa zot pe esey fer li, nou pa kone. Tousala fel. Finalman, se bann mons, si zame zot resi fer kiksoz, li dan Allah so lame sa. Sipa li pou permet zot gagn enn ti perse ouswa non. Sa pa vedir ki zot inn kre, hein, kwa, dimoun inn klone, tousala. Se pa lakreasion, sa. Se zis, se lanesans, se sa mem prosede ki Allah finn met la pou fer sa sik la roule. Se zis ki zot pe esey fer bann ti zafer ladan, modifie bann ti zafer ladan. Se pa lakreasion, se Allah ki kre. Donk, si zame zot gagn enn perse osi, nou pa kone ki kalite mons zot kapav prodwir. Dan zot pe esey zwe avek lanatir. Se zot mem ki zot pou fer ditor. Alor, personn pa pou kapav devans Allah subhanahu wa ta'ala ladan. يخلق ما يشاء, li kre seki li oule. Allah li Al-Musawwir, li fasonn bann dimoun kouma li oule, dan fason ki li oule. Donk, nou pa kone ki kalite dimoun ki pou vini apre, nou zanfan ki pou vini apre, nou tizanfan ki pou vini apre, ki li pou resanble, kouma li pou ete, pa nou ki desid sa. Nou, nou zis kapav fer dwa ki Allah, li donn zot hidayat, li fer zot vinn bann limier, li fer zot swiv le drwa semin. Kouma zot resanble, sa nou, nou pa. Donk sa sik zenerasion apre zenerasion la, pa dan nou lame sa. Ena boukou finn esey tamper avek sa. Sa pa finn donn nanye apar ditor. Ena ki fer enn pratik ki apel eugenics. Savedir, zot esey kontrol lapopilasion. Nou kone ena dimoun lor later zordi krwar, ena boukou parmi bann leaders ki kantite dimoun lor later tro boukou. Donk, bizin eliminn inpe dimoun pou ki later kapav vinn meyer. Alor, zot ena bann pratik. Akoz sa, ou pou trouve ena boukou bann demars pe fer, ou trouv dimoun pe mor boukou, avek bann maladi, avek bann epidemi, avek lager. Parski ena dimoun dan so krwayans, li bizin eliminn lot la la. Sa osi ena. Donk, kan zot pe eliminn lezot, pou zot, zot pa santi zot mal, pou zot, se enn bon zafer ki zot pe fer. Donk, ena boukou bann dimoun koumsa, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, apre mwa, pou ena bann leaders pou vini, aimma, li dir, bann imam, ena boukou kote nou kapav konpran li, kapav bann kalif, ouswa bann lezot leaders ki pou vini, qulubuhum qulubu shaytan. Savedir, zot pa pou swiv mo hidayat. Zot pa pou swiv mo fason fer, mo sunna. Lerla li dir, qulubuhum qulubu shayatin. Zot leker, se leker bann demon. Fi jismanin insani, dan lekor dimoun. Leker demon dan lekor dimoun. Nou pe trouve enn tipe sa kalite dimoun la devan nou azordi. Alor, sa sik, zenerasion apre zenerasion la, Allah ki desid sa. Se pa insan ki desid sa, kanmem ki kantite zefor li fer. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa laqad alimtumun nash'atal ula, falawla tadhakkarun." Zot kone tre sertennman, an-nash'atal ula, lakreasion, koumansman. Koumansman finn kree zot. Afala tadhakkarun, eski zot pa rapel? Zot pe krwar ki Allah inn kree zot koumansman. Selman zot pa pe krwar ki li pou lev zot apre, kan zot inn fini mor, zot inn fini vinn lapousier dan zot kabar. Zot okouran ki Allah inn kree zot. Alor, mem si zot pa pe met Allah ladan, zot inn koumanse, zot inn trouv sa prosesis la. Kouma zot kapav dir ki sa sorti dan azar? Ena bann ate, zot dir, non, be, lemond inn vini koumsa, le hasard. Kouma li kapav le hasard? Sa kalite sa konplike, sa kalite sa li bien etabli, kouma li kapav vinn le hasard? Nou rapel Dokter Maurice Bucaille, ki li, linn fer bann letid aprofondi lor lanbriolozi, e li finn trouv seki Koran finn dekrir, sa bann diferan letap dan anbriolozi la, dan devlopman enn fetis, li dir li pa kapav fos sa. Koran la, samem laverite. Li bizin sorti depi Allah, se li ki finn kree sa. Parski sa kalite deskripsion la, kouma enn dimoun dan dezer kapav gagn sa? Li bizin vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. E li finn amenn iman. Alor, ena boukou bann lezot ayat ankor, nou get sa bann ayat la, apre nou termine, nou kontigne demin, inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan premie ayat, Sourah Al-Insan, "Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr?" Eski pa finn ena lor insan enn moman dan lepok, dan letan, "Lam yakun shay'an madhkura." Li pa ti nanye ki ti et mansione. Insan, personn pa ti mansionn li. Allah finn donn li lexistans e Allah finn fer so mansion. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Sourah Ar-Rum, "Wa huwa alladhi yabda'ul khalqa." Se limem ki koumans lakreasion. "Thumma yu'iduhu", apre sa, li refer li. Savedir, Allah li kree dimoun la mor, li relev dimoun la. Ouswa Allah li kree enn zenerasion, apre li kree enn lot zenerasion. "Thumma yu'iduhu", apre li refer li. "Wa huwa ahwanu alayhi", e sa li enn zafer bien fasil, bien sinp pou Allah subhanahu wa ta'ala. Lot plas, Allah subhanahu wa ta'ala dir, Sourah Maryam, "Awala yadhkurul insanu anna khalaqnahu min qabl wa lam yaku shay'a." Eski dimoun pa rapel ki nou finn kree li koumansman, alor ki li pa ti nanye? Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Sourah Yasin, kouma nou etidie, dir, "Yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra." Limem ki pou fer leve, selwi ki finn kree zot koumansman. "Wa huwa bikulli shay'in alim", li okouran de tou kiksoz. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Sourah Al-Qiyamah, "Ayahsabul insanu an yutraka suda?" Bann dernie ayat, eski insan krwar ki nou pou les li viv koumsa mem, pou kit li koumsa mem, li pa pou bizin rann kont? "Alam yaku nutfatan min maniyyin yumna", eski li pa ti enn gout de sperm ki finn ezakile koumsa? "Thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa." Apre sa, li finn vinn enn kayo de san. Allah finn kree li, finn fasonn li. "Fa ja'ala minhu az-zawjayn", lerla finn fer dan li de zanr, az-zakar wal-untha, maskilin, feminin, mal, femel. أليس ذلك بقادر أن يحيي الموتى؟ Eski limem Allah subhanahu wa ta'ala, li pa kapav relev bann mor? Donk, tousala fer nou reflesi lor boukou bann zafer. Donk, nou bizin, sa, li pe permet nou, kouma dir, revizit, reget, kouma dir, konsolid bann baz de nou krwayans. Nou krwar, wi, alhamdulillah, me ena bann kiksoz ki pou vini, ki pou vinn challenge sa. Eski nou pou kapav reponn a sa bann kiksoz la? Sirtou kan nou trouve sa zenerasion ki pe vini la, ena telman challenge, ena telman bann defi intelektiel sirtou ki pe vinn devan zot. Eski nou arme pou fer fas tousala? Donk, tou sa bann zafer la, li fer nou reflesi pou konsolid nou bann baz. Donk, nou fer dwa, donk, nou kontigne, inshallah, demin, inshallah. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou res ferm dan krwayans lor li subhanahu wa ta'ala, kouma bizin, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, finn ansegn nou. Nou fer dwa pou bann zenerasion ki pe vini, ki deza la, bann zenn, e ki pe vini, zot pe fer fas bann defi ki nou pa'nn trouve avan, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot vinn ferm, zot leker vinn ferm, zot lespri vinn ferm, ki zot kontigne dan le drwa semin e zot vinn bann mwayin, bann limier pou fer transmet lalimier, hidayat a bann zenerasion ki pe vini apre. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.